السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى الخامس ابتدائي نيفو CM2 من كتاب كوكليكو. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال لاكور دو بارتيسيب باسي امبلويي افيك لوكسيليير افوار. إذا كما تشوفوا في هذا الدرس هذا ديال لورتوغراف عندنا لاكور دو بارتيسيب باسي امبلويي افيك لوكسيليير افوار. افون دو كومونسي نحاولوا نقراو لا فراز. La maîtresse a donné du travail pendant les vacances. À quel temps est conjugué le verbe de cette phrase? De quoi est constitué ce temps? إذا كما تتشوفوا فينا هو لو فيرب تما هو a donné. إذا لو فيرب donner مناش مكون هذاك فاش كونجيكي إلي كونجيكي au passé composé ومناش مكون من l'auxiliaire avoir ومن لو فيرب donner ولا لو participe passé ديال لو فيرب donner. إذا هادشي اللي غادي نكتبو. إذا il est formé de l'auxiliaire avoir conjugué au présent suivi du participe passé du verbe donner اللي هي donner ça s'écrit avec E accent aigu في الآخر. كاع لي فيرب ديال البروميير جروب. نمشيو لجو observe et j'élabore. نحاولو نقراو هاد لي فراز. La phrase A. La mère a interrogé son fils. Tu veux me demander quelque chose? La phrase B. Le garçon a épluché des pommes et les a coupées en tranches. إذا كيما شفتو عندنا تما واحد des verbes soulignés. إذا نمشيو للسؤال الأول قالك dans la phrase A. Quel est le sujet de verbe? À quel temps est conjugué le verbe? Avec quel auxiliaire? إذا نمشيو لا phrase A. فين هو le sujet ديال le verbe؟ عندنا a interroger. فين هو le sujet؟ هو la mère. À quel temps est conjugué le verbe? A interroger فاش؟ في le passé composé. Avec quel auxiliaire? عندنا a interroger. إذا عندنا l'auxiliaire avoir. هادشي اللي غنكتبو. إذا le sujet est la mère, le verbe conjugué au passé composé avec l'auxiliaire avoir. نمشيو للسؤال الثاني قالك fais la même chose pour a épluché dans la phrase B. إذا عندنا a épluché. فين هو le sujet ديالها؟ هو le garçon. ولو فيرب هذا فاش كونجيكي في لو باسي كومبوزي كذلك نفسه مع لوكسيليير افوار كذلك. اذا هادشي اللي غادي نكتبو. اذا لو سوجي اي لو غارسون لو فيرب اي كونجيكي او باسي كومبوزي افيك لوكسيليير افوار. بالنسبه للسؤال 3 قالك روماركتو شنو تتلاحظ بان هاد لوكسيليير افوار ما تيتاكورداش في هاد لي دو بان لو سوجي ما تيتاكورداش مع ولا لو فيرب ما تيتاكورداش مع لو سوجي. اذا دون لي دو بروميير كا le complément d'objet direct est derrière le passé composé. Celui-ci ne s'accorde pas. إذا كما تشوفوا بأنه جا من بعد le participe passé وما تيتأكورداش. نمشيو لا فراز الأخيرة ولا نفس لا فراز بين نشوفوا les a coupés. إذا بالنسبة للسؤال 4 قال quel est le complément d'objet direct de a coupé? Quel mot remplace-t-il? Où est-il placé par rapport au verbe? Quelle conclusion peux-tu tirer? إذا نمشيو لي زاكوبي. شفتو بأن كوبي زدناها تما او اس. علاش زدناها او اس واخا عندنا لوكسيليير افواغ؟ عارفين حنا بأن لوكسيليير افواغ ما تيتاكورداش ولكن تما علاش اكورديناه؟ علاش زدنا ليه او اس واخا هو اكوبي؟ حيت جانا لو كومبليمون دوبجي ديريكت قبل من لو فيرب. قبيلات في داك لي فيرب ا انتيروجي و ا ايبلوشي جانا لو كومبليمون دوبجي ديريكت من بعدهم. اذا لو كومبليمون دوبجي ديريكت في لا فراز ا هو سون فيس جا من بعد لو فيرب وفي لا فراز ا ايبلوشي هي دي بوم. اذا جا من بعد منها. في كوبي جا قبل منها. فينا هو هذا لو كومبليمون دوبجي ديريكت؟ هو لي. هذاك لي اللي تما ماشي هذاك لي راه ان برونون. هذاك سي ان برونون كومبليمون دوبجي ديريكت. اذا عوض لينا شنو؟ عوض لينا لي بوم. إذا هذاك لي عوضات لينا لي بوم. إذا فاش جا قبل منها داكشي علاش درنا لاكوغ. إذا داك لي شنو تتعوض لينا؟ لي بوم. لي بوم كي دايرة؟ إذا سي ان نون فيمينان بلوريال. إذا نزيدو ليه او اس. داكشي علاش زدناه في او اس. هادشي اللي غادي نكتبو إن شاء الله. إذا لي اي لو كومبليمون دوبجي ديريكت. لي هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت تما. Il remplace les pommes et placé avant l'auxiliaire.
Le participe passé s'accorde avec le complément d'objet direct quand le complément d'objet direct est placé avant l'auxiliaire avoir. Le participe passé s'accorde avec le oui. إذا كما قلنا بأن le complément d'objet direct جانا في هاد لا phrase قبل من le verbe، إذا غادي يتأكوردا معاه. إذا نمشيو للقاعدة، نمشيو لجو روتيان. إذا le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir est invariable. إذا فاش تيكون ما تيتبدلش. Il ne s'accorde jamais avec le sujet de verbe. ما تيتأكورداش مع le sujet. La mère a interrogé son fils. La maîtresse a lu une poésie. إذا كيما شفنا في les deux premières phrases. Les deux premières phrases. Le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir s'accorde avec le complément d'objet direct si le complément d'objet direct est placé avant le verbe. إذا وقتاش يتأكوردا إلا كان عندنا le complément d'objet direct قبل من le verbe. Le garçon a coupé les pommes. Le garçon les a coupées. Les remplace les pommes. إذا هادشي علاش درنا l'accord تما. إذا نمشيو لي زيكزارسيس ديالنا. Je m'entraîne. التمرين الأول قالك souligne en bleu l'auxiliaire être, en rouge l'auxiliaire avoir. Le bonheur d'un chat. Le chat a volé, إذا a l'auxiliaire avoir, a volé des restes du repas dans la cuisine sur la table. Puis il a fait, a le verbe avoir, عاوتاني l'auxiliaire avoir, a fait une petite toilette. Ensuite il est monté, et l'auxiliaire être, monté tranquillement sur un fauteuil. Il a fait, a كذلك l'auxiliaire avoir. Il a fait un tour ou deux sur lui-même et il s'est couché. إذا et كذلك l'auxiliaire être. نمشيو للتمرين الثاني. Souligne les compléments d'objet direct des verbes. Le bonheur d'une danseuse. Il a mis sa robe de spectacle. إذا sa robe de spectacle. La veille, elle l'avait. إذا راه أنا ما سطرت لكمش قبل راه نسيت وحدة تما. إذا نسطرو عليها. هادي لا ال apostrophe تا هي نسطرو عليها. C'est un complément d'objet direct جانا قبل من le verbe. Elle l'avait plié. إذا جانا هداك. Elle l'avait plié sur son lit. Puis il a coiffé ses cheveux. إذا عندنا ses cheveux. Elle les a réunis sur la tête. Bien haut, elle a répété une dernière fois ses pas. Elle a monté les escaliers. Quelqu'un a ouvert le rideau. Elle a découvert le public. إذا le public. نمشيو للتمرين الثالث. Écrit le participe passé. Le bonheur d'une équipe de football. Ils ont gagné la finale. Les 3 buts et les ont marqués. إذا marqué نزيدوها اس تما بحيث عندنا اللي هو le complément d'objet direct جانا قبل من le verbe. En deuxième mi-temps, leurs adversaires avaient ouvert le score, mais ils ont égalisé la coupe. Ils l'ont reçu. إذا reçu زدناها او تما. علاش؟ حيت عندنا ال ديال la coupe. Ils l'ont reçu du président de la fédération. Ils ont présenté le trophée à tous les supporters. إذا هذا هو الدرس ديالنا كان ديال l'accord du participe passé employé avec l'auxiliaire avoir. نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس هذا مزيان. نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم. شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بدون البارطاج ديال لا فيديو اكيد ديال عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه ما عليه الا تواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك. غادي تلقاو اللين ديالها في لابوط ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله. الى اللقاء.